Цыртытӕм быроны кӕритӕ хӕдзӕртты дуармӕ. Ахӕм ныв бирӕ азты уынынц Джызӕлы Дойаты Давиды номыл уынджы цӕрджытӕ. Уӕлмӕрдты уынгӕй хъӕугӕ бруйӕ хицӕнгонд не сты. Уӕдӕ дзы хӕдзарон фос фенӕн дӕр ис. Уымӕй уӕлдай ма сӕхиуӕтты цыртдзӕвӕнтӕ чи бафснайы, уыдонмӕ дӕр афтӕ фӕкӕсы ӕмӕ цы бырӕттӕ ӕрӕмбырд кӕнынц, уыдон уынгмӕ ракалӕн ис. Бынӕттон цӕрджытӕ сӕ фӕстӕ ӕфснайынц сӕхӕдӕг. Уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддаг сӕрмагонд службӕтӕм нӕ хауы. Бӕлвырддӕр не сфӕлдыстадон къорд. Дӕ хӕдзарӕй рахиз ӕмӕ уӕлмӕрдты фегуырдзынӕ. Уымӕй уӕлдай ма дӕ дуармӕ ӕдзух бырӕтты кӕритӕ. Афтӕ Джызӕлы Дойаты Давиды уынджы цӕрджытӕ цӕрынц бирӕ ӕзты. Ацы хъуыддаджы фӕдыл адӕм иумӕ дыууӕ хатты нӕ бахъаст кодтой администрацимӕ, фӕлӕ бӕлвырд дзуапп никуы райстой. Ис сӕм ӕрмӕстдӕр иу курдиат, цӕмӕй уӕлмӕрдты цур быру саразой. Йӕ цы уӕлмӕрдтӕ схгӕнӕн нӕй, фӕлӕ ты машинӕтӕ цӕуынц мӕ уым хгӕнынц, фӕлӕ ам та ничи цӕр, цыма мӕнӕ ӕдзӕллаг адӕм сымӕ афтӕ у. Мӕ ёмӕ бадарӕт нӕ хицауад сӕ хъусмӕ, кӕд ёй скӕниккой. Ёцы мусор ласын афӕдзӕй-афӕдзмӕ ӕртыгай КАМАЗтӕ ласӕм ардыгӕй. Уымӕн мӕ ӕрбацӕуынц сӕ уӕлмӕрд, уыдоныл дӕр худӕн нӕй. Сӕ уӕлмӕрд ӕфснайынмӕ ӕрбацӕуынц мӕ сӕ рахӕссынц, мӕ сӕ ам ныккалынц, мӕ дуармӕ уынджы астӕу сӕ ныккалынц, мӕ та сыхы ӕрӕмбырд вӕййынц, КАМАЗ баххуырс, КАМАЗ ссывгӕ ӕмӕ та сӕ алас. Иу бӕллӕх та ма хӕдзарон фос сты. Хъомты уӕлмӕрдты фенӕн ис ӕрвылбон. Цал цыртдзӕвӕны ныппырх кодтой, уый дӕр зын банымайӕн у. Хъуыддаг лыггӕнинаг кӕй у, уый Джызӕлы администрацийы дӕр ӕмбарынц. Ӕмӕ та ныр дӕр хъӕуыхицау ныфс ӕвӕры, быру кӕй сараздзысты. Администраци балхӕдта уыцы забор, уыцы цӕмӕй йӕ сӕхгӕнӕм, уыцы материалтӕ, ӕфсӕйнаг листытӕ. Балхӕндзыстӕм ма хӕтӕлтӕ, цӕмӕй сӕ ныхъхъӕбӕр кӕнӕм зӕххыл, бафидар сӕ кӕнӕм дыууӕ-ӕртӕ къуырийы мгъуыдмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алцыдӕр нӕм ӕлхӕд уыдзӕн, цӕмӕй уыцы куыстытӕ кӕнын райдайӕм. Арӕзтадон куыстытӕ хъуамӕ тагъд рӕстӕджы райдайой. Дойаты Давиды номыл уынджы цӕрджытӕ сӕ ныфс Джызӕлы ногхъӕуы хицауыл дарынц. Уый сын кӕд бирӕ ӕзты цы хъуыддагмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уый сын саразид. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.